Yemiya ya. Okay, yi pa n-tooi chaŋ. Yi pa n-tooi chaŋ. To n bɔri ti bo taa tiŋgbani ŋɔ mu bɔri a ŋa pun o maŋ tooi ti tansa bɔndo n ge bɔ modo ka ti baayuli bɔ moolo mo Baŋa. Baŋa. Alaafee. Baŋa, ala nyunyuna ya. Ala nyu. N kɔni jɔsan. Ka baŋa ka a mɔri. Ala jibisa. Ka baŋa. O, o bin ko daa baŋa. Baŋa ka a mɔri. Eh, patwa ni ato mala ayo ti san. Ata ku mɔri ya. Eh, pupa ni ayi mambe la yo ti san. Ma bono. O, o bin ko daa. O. Nsamba na kla chunja. Upu chungo padu. Kla pa bu. Kuso uno pa ta barka kana. O, mbaru. Kupu chundo ka bu kla pa bu kuso no mari ko buye. O, la sba ba. O, abba. Mbaru. Uno pu chundo ko pu pa. Wa bu kla pa bu ku mari ka ka ke bla yo. Ya so no ba ni ya nga kana be on bara we. Se on ba. O, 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 o. O. Nchala ku ta ku mari kana. O, abba. o eh oh au oh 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 eh o baro eh wani wani kpalo ba pula da maro ko buye eh wani kpalo mu to kpalo bon kala maro ko buye n chalo oh o baro eh oh eh au. Asama gafara. Oi, majin kuna. Ah, ya nan sane ya. To. Ke to kwa. Afebe. Tini wili. Afebe. Na. Yetege. O ngi bete. To, ba ko da cin ke tina nan nan dose. Ka ti kal ka bala balo ba si kin. To mu we ma cho na nwa be che ka bo ko nyo ben tiki. Eh, ma chu ni mala kana ka ti kal ka ba ta. Ni lafiya ba. O lafiya ba. Kiya mun gaye mu ba ga ban kana ba kala fi. To, bo ko nyon anya kai. Kiya ta ti in ba da jarka ta kala. Ai ta ti ko sir ba tam. Eh, ta ko sun ta sun. To. To, ina ke lafiya barin kan dai. Eh, nan kanka apple o jarbin le. O wuna nan fa. Kan nan kanka yi wi ngba ma. Ina ke pa ko gwa na nan mele ne mele pam ti bumbun gwa. To. Eh, mu nan ti do gwarsi ma be. Ma fun na. Ku yo ti kisara pa ko le na ma kanka anan bil kan man ti bumbun na. Anye ndanke mu ke wa pa. Nkan danke nan ba si le. Ka ba ka di chen apple a bumbun gba. Ki di ti o pu ne mbem ba ja. Ke bil bi jo ke je fala. Numbu kan tuke nda nan ba si nan ben. Mba mu mba mu. Eh, ama si yu ja. Ki bi man le ti bumbun na bu ko o pa. Ako jor bi lo na do ke je fala gwan bu na ngane. Do mu nan bo ti du. Nkan na wa bumbun gba. Ti nal ne man pa. Man be. Eh. Ba mu nan ka ka cha ne nan le. Mba mu. Ntuke ba si le. Haka ne. In ba bumbun ba. Na saki inda cewa ta ba. Kana. Ah, kama nan bullum ba in nan ngawa ta bulun man mu pam. Amma to mu ya bin ngana ja. Saka la juilan da gbe ne pon. Mba mu. Aya nga to kin ya ka bin ka pu be ne bin na nan ba we. Kana. Saka be lan da kwa. Ni ka kala ma da kwa ne pon. Te ma yin ba mu. Aka ke bun pula ngam chumba na saka inda cewa ta ba. La sa bun. To. Anyi ke kpele ya un na ma ma di chom. Mba mu. Na ma ti nan kana ka ba pi bin na tuke be fol di chalan gba. Akan be ba. To alamu na maka. Di yin ba mu. Apwa ka ba. Ni ya aya ali apo ba la da da le ke chun chun yi gba war kana le kai. Ni mu ya te won ka cha pi pun kai. A bon to do mbu wa. To. Kana nya cha a gi bom ni chi. Mba mu bene ma. Ta cha o pi gba ni le te bor. Ka ni nge ko ma yele di chal. Ma nya ngwe. To. Ni ba ka do mu na we gba. A ge nan ka le fa le ba bu ge bol le bu. Mba mu. O po nan kun kura kai. Ko ma nan be ju cha la fa la. Tante bene na. A ngala bene pon ne. Ka ge kele kinyi. Ka ni po won ka ban bon na ka bon to do ngu. To. Ki jo ki anya nya ka sa fun ka to do ngu ma nya ngwe. Mba mu mba mu. To. To. Ma shin kwa ne tun. To. Ana pula muna. Eh. Ya pula ali ya nya ke ke nyon fun ke joke. To. La bot dun war ke ngene la. Eh, po ka ba ka do ngu. To. Ka ni ma ti po ge la di sin do china ya. To. Ne ma kai. Te pa pa chesi ni sanga. Amma mun te pa ko ba ka ka da unyan bo gori. Ya be ba. To. To. Ya fu. To. Ka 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 be na pi. Yo, bar po ge ki. Wai! Hey, hey, to to ni ba. Wai, to to ni ba. Wai! Wai, uba to. Ah, ah. Hey, to ni ba. To ni ba. To ni ba. Wai, to ni ba. Yoy! Tuwani ba! Yoy! Tuwani ba! Hey! Hey! Tuwani ba! Oy! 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 Aya lokacin ya abun ya abun kai ibn ya abun bata man bi anyi ba chan chan ka aya po chun na ka aba po chun nyike anyi ka ba ya pa ana po kana ali le kurunga kura ka da mace chan ba ka da mace ka da dan e timba ko kwan le kuru ba ya po dan ka ana kai ba po tin nga to ba nda bi ka nga ke ka pa mo ni chon gwa na nga na kudunga bambana kudunga kudunga bambana mbwa aya lekna bwana bambana ngana mbwa no kuna to tamatenga akale ko to wasa kunni to wasa kunni ngai kunni onu bwana ka ba ko kuna to pikije pikije sibun ko ta pana ta kana na ngwa ya allen ta kudu bom nda ngane bebe ba ngane ngane bebe ngana sin je na ko no ko ka ba mbon ma ko tulunga ko tulunga ka lunga le tumwe ngba ka bambe abo ba ka ta ko bo ba ka gi wo ma po bana ke be ke tung ban be po chep ka de chep ko tunga mo ka agi gana ma po bana ke be po chep ni ke te ba landa te be landa pam ke de ti te ba ke ke ya onu bo ya fi ke to le ni ke aya no no bo kana nga an no no bo ka an nga aya ko samba gbampon ka le ngana be no ke ta kunu ko ta ke je kuma du ka kunu dan ka abla tri ya ba ya sana po po te de zamba ke de be samba be zamba sam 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 eh sam ke bulu sam bulu sam ko sana ko na be ba ko ba wono kulun tenye won te fa kenye won te fa kenye ka won te fa gba na babu ka ba wa kulkulun be ba na ma tena wa po te ka wa pa kunna kan lu chu abo ta ko ka na ya wa po kutuwa na mbwana apo ya adukwa na bebe na bayamo dina ne ba karbo ambache ma fura ka diji uga be lando jini na makuni bu kai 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 ah ma be bula ngona ka dra ah ku dukinya dudu ai na ya sale ni mana balan mbilin bano obone aya loka sala aya loka tabin nan te bon na ya tai tumanda nan dungba nangai kana nan gba na fu wa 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 nangai ka aya leno ma cheke abelun ko ujor be la don ma chene ya dalen nan tungu ka ta boto mu ke obun ku dan kan ma don ma che ka pa to kana kida nan boto to turu ujor be la mu akana ke wa pa ka kana nan gba na te butatin gba mu nan ka bukna ke kun te dokin yin ya wa ne ga cha talo to bar ban pon ne ngana nangai ka ba bulu ba fa gulbu pepna ka tana ba fi sayla anya chan lomba ne ke ne ba ta na ka tabelin to boran na kana na ne ni da bi ngala ka tana ba ban lo ne ngana na bi ne na ta to ba fi man to bon to lumma ban kuce ka ban tabu kana a awi ne ma ban ma ban bi ligwa mo ba ma ba kitinge ba ko pwano ba ko da ngala ko bon ko da na ba na obu ko da na ba ma ko ba kinya no no ba mo wa ba mo wa ba mo apo da ba mo ta da pi dun ka aya lon ko panu ga aya lon ko panu ga wunu mu ge trina o man ka benai kele wunu ka be ko ba fi won ko panu ko de simpa cham na udan ka benai lu na ka gbatu mo na ma ta fra bin ma pa ko mu ya ba ko ni lu bu ku ne na ko da ko da lu ma to to na mama to ne ke ya nge chata ka da na polin muna kana be bota kibin kana bon bota de na ba ma polin ke do na kana nan ba nan yo ka ba no li ba mu akan ubun ku da nu jorbe lai o nanga ma su biyan ka ala ka ta fara at fara bin pa pa kuna bona ban wa te kubran bin nan ko ya ka ba ku ka ta ga ni war du ti ba ga ni war ko ye du kina ta ku ke tir ke tinga ke tinga ba na ba ti ma tun ke ba lu ga ta fi la ta la fi ya la a ge fi ya ta mo ge le fi a man ngang ba yu ma ba ju bun kana bo bo ka fi ka sen yunga ba be gba ke cha tun ba ba no ba na na ma te bo no la ma je ku ka te bo ma nan po mu na ke ke obun ku da na trin trin mu ka kana ku dum na ka lo ba na na mo ni ke te le ti yang man tru si ba te bon bun ba bo cho anin ge nye a ge fi te nar na ka le chan ka jo ngam pam obu ku da ma bun bune ma ni ke ni ge po fi sele obu ku da ma kan ni ge po fi sele ka te amma ti a choko te ba ya dan kan dole te umbar ma wono ba ma mi ko ba. Gafra. Ndi gafra. Ntua. Tumpwa. La febe. Na tini wi. Na yuri. Na. Oh, la febe te. Oh. Ntua la fe kan pole de. Ma kwampa kana gba. Ni ma bo nga kene ngai wi ta do mana. Eh, ni gwa ba kana wona. Kana pola so lo pole ka cha ko. Ka kanka ncho kana sa sa ko ka kanka a pole le ka fa ka cha. Ba mu le musin. Ko no mu ma bana. Aya ka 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 won pole be be fa ta barka. Ni ka so ubunge ba mu ci. Ka ta bayo ku nwe ta barin bana. Ba ka yan uge gba to se. Ka mun man da jom. Ma bon ka ndachi ke nam dun se ka ba le agin ci ka kwango ti ba mu ka arba. Ngi yembete. Wacin ku an ala to. To. Abba ya age ngwe. Kana. Nge to se to barin na cha. Ka nchun ka fa kana. Ba mu. Ta tin mbina abar. Amo baka tin ba fo kan ka tin bana bi yal yal. Kada mu ntu ayi ka mu ti mo bo group do ya. Eh, unu bana fo ka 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 kwallanta. Ka da ke no wonin kai. Won ina to anya na lafi. Mba mu. No ba fo go da kan ke no ba wonin kai won won ke sa la be. Kana. Ka sa la bun yem bun bun mun na. Ma fo ngam mulbe. Ka ke ma tor ka tin ti ta. To ba tin na to bo pa. Ka na mo me kan chum fal. We ya fo ku ba yo to bar ka tin bu kai. Ba fo yor kan bun alan da. Cham ba. Bunin kui bu fan kana kai. Na nye ba ta ku yori lan da ban kan chani chi. Ka da da na ban bin nan take tun bin bin kui bin baka tun ban bu da. Tun bin ka ngai. To. Kan ga bi so be be kini. Mana kai. Ma cin ku to bar na fo yimi we. Ntuwa abin kpalla. Bin kui ba ya kurkai. Ba ka kpallan da na. Ntuwa nan nan to bar du na na akpalla. Le me to bar gbalin po chun kai. To po pune po pune ta wa ni ta ta kui. Ti aja ti ba a ti aja ti. Ke bin sirti bu. Da ka nan to bar na. Ti yamba mo. Le obin kuda. Iwe na chu bin kuda na. To ko po jo. Ko po jo ku ngani falaya ka ti du ti nyadu. Kila du ti nyadu. O ma ti nga ko pa. Iwe le le mina yi. Ma nyal gor fun mina ngon ko jor ben la mo ko bon. O jor ben la to ne ne. Ko mo ko bon. Ta ka ma ba tu ti ba ti bar ba. Ti mi o ngor pam. Ta ti de aka ka tin ma ba kai. Ni ba mu ya ta fi kana ka de ti na ka ka tin mu na tan ba. Aka ti du di su kora do che na bana. Ta ti pun tin gbangba. O po ngani ni ngan na kai. Ntin ba ni ge ba ge nyon tambo. Ti ge jo. Aka ka na ma ma nyine. Apola bi nyine mu kai. Mu chata le dandare. Ba mu nan garnina anan bi ne. Ayira mo ka mun kwan ba to sa. Ngonu ma po po gwe ka. To. Ke po le ka. Ka. Po po ba gwe gwe ka na pura na. Na pura na bi. Bi to me yo no kule ba de yini. Nge ba e bo mo to mo. Pun tin gwe ka mun nye ma nganda. Ntum ba ba ya ba kai. Ti ge kai to wa nan ba ka tin ni. Be no mu le be. O me na bi bon fi ke bom kai. Ni ba ko ma ba ge na fu li bu. Nka abmo ka dawo duli. Ubu e cha su kur kai. Mba ma ba ge na yorse. Amo ka dawo duli. Ka da ken bin bin bai. Mun ngane. Ta bin bin bana ge tarta. Ma cin ku. Ta le kai. Ntuwa. Wa ge tarta. Ngam pam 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 pam. Wa ge tarta. To barbe. Nima a po yo landa mun. Nge ke chese. Ke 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 na pa. Nge ken te sabon te man ke sa. Nima mun tamba po te ken danan du. Yo. Ke bo te man ke sa. To. Ado opinion ba. To ge nwe. Ah. Ntuwa yo landa. Ma bo ka ka ban ko yim kana to to bar nan ba. Ba ye ke wala ma ya po ka ka ke na ba na to ko yim le bo mu le ke da so le ko mu ko ki ka ma ge ka ma ni. Ka ma je. Bi yo ti ji na si aka ka ko bi ama ma je. Na ilo mai na na ya do na na ya do ni namba. Na bentrete bangi de bone na na ya do na na ya do ni namba. Na do ka re. Ni bi ni ban la ba. Ni sokinda. Police commander. To let you need to fight. Let you need to fight.